Pamiarsa, anutin saking data sane kapupulang, 37 desa ring Gianyar ngranjing ring zona merah. Desa inucap wedar ring kawentenan pepitu kecamatan ring Kabupaten Gianyar. Sadurungnyane, hasil evaluasi tim Satgas COVID-19 Kabupaten Gianyar netepang 70 desa kelurahan ring Gianyar kapatutang nglaksanayang PPKM berskala mikro antuk matetimbang ring 64 desa kelurahan sane magenah ring zona oranye, kuning, saha merah, miwah 60 desa sane siosan madue pasar tradisional taler objek wisata sane kaprasaratang nglaksanayang PPKM berskala mikro. Sekda Kabupaten Gianyar I Made Gede Wisnu Wijaya maosang, saking 37 desa sane ngranjing zona merah, wenten nem desa sane rauh saking Kecamatan Blahbatuh, sakadi Desa Bedulu, Blahbatuh, Bona, Kramas, Medahan, miwah Desa Pering. Ring Kecamatan Gianyar wenten desa sane ngranjing zona merah, minakadi Desa Bianbalse, Bakbakan, Gianyar Lebih, Petak, Serongga, Siangan, Sidan, Tegal Tugu, miwah Desa Temesi. Ring Kecamatan Payangan sane ngranjing zona merah inggih punika Desa Bukian. Ring Kecamatan Sukawati wenten kutus desa sane ngranjing zona merah luire, Desa Batuan, Batubulan, Batubulan Kangin, Celuk, Guang, Kemenuh, Ketewel, miwah Desa Singapadu Kaler. Ring Kecamatan Tampaksiring wenten petang desa sane ngranjing zona merah luire, Desa Manukaya, Pejeng Kangin, Pejeng Kelod, miwah Desa Tampaksiring. Raris ring Kecamatan Tegalalang wenten tetiga desa sane ngranjing zona merah, inggih punika Desa Kendran, Sebatu, miwah Desa Taro. Ring Kecamatan Ubud wenten lelima desa sane ngranjing zona merah, minakadi Desa Kedewatan Mas, Peliatan, Petulu, miwah Desa Singakerta. Wisnu Wijaya ngwewehin, nenten wenten pidabdab khusus majeng desa sane ngranjing zona merah. Samian desa kapatutang nglaksanayang becik prokes saha ngwentuk posko penanganan COVID-19. Wirnaya, Bisnis Bali, nguningayang.